Zoo siab hnub no kuv rov qab tuaj tham zaj neej neeg los yog rov qab tuaj tham txuas ntxiv rau zaj neej neeg hais tias txhob xav tau nyiaj ntau daim ob. Daim ib ntawd kuv tham los xaus lub sij hawm tag lawm, ces kuv cov neej neeg tseem tsis tau tag, es kuv rov qab muab tham los txuas ntxiv rau daim ob no es cov phooj ywg los yog ib tsoom niam tsev, nej sawv daws nkag los mloog rau daim ob no nawb mog. Ces lub sij hawm ntawd kuv tus txiv wb sib cav sib ceg tau ib lub tav su nkaus. Nws yuav ntaus kuv los tsis zoo ntaus, nws yuav ua li cas los tsis zoo ua. Kuv yeej hais rau nws hais tias koj ntaus kuv yuav tsis tau, tiam sis kuv yog tus neeg nyob sab tim no es koj yog tus mus khwv nyiaj na. Yog hais tias kuv ua li koj es kuv tseem muaj lwm tus Hmoob los yog kuv tseem muaj lwm tug zoo li koj mas ntshe koj paub mas ntshe kuv twb ua ncuav tag, kuv twb sawv tsis tau ntawm no, ntshe koj tseem xa kuv tib si mus rau neej tsa lawm lauj. Tiam sis lub sij hawm no yog koj tsis txaus siab koj yuav ntaus kuv, koj ntaus tsis tau nawb mog, koj tsis txhob ntaus kuv kiag. Txawm zoo thiab phem los koj yeej yog tus txhaum lawm, koj yuav tsum tau nyoo koj txoj kev txhaum. Koj twb tsis qhia kuv ncaj ncaj li na, haj yog kuv ntes tau los yog tus txiv neej ntawd nws cia li xa kiag cov duab ntawd tuaj. Es yog koj yuav ntaus kuv no ua li kuv nug koj, tus Facebook ntawd puas yog koj qheb? Tus Facebook ntawd puas yog koj mas? Nws hais tias yeej yog, tiam sis yog nws lwb. Kuv hais rau nws hais tias yog koj lwb tiam sis lub neej no na, yog hais tias tsam no koj zoo ces wb lub neej zoo, ho yog tsam no koj phem ces wb lub neej nchuav hlo. Es lub neej khwv tau muaj 10 tawm lub xyoo los no, sawv ntxov pw lig ntshaw lub sij hawm pw tshaj plaws, vim yog koj khwv nruab hnub hmo ntuj los kuv yeej nrog koj tag nrho. Es wb lub neej yeej nce qeb sai kawg nkaus, es kuv tsis zoo qhov twg koj haj tseem muaj lwm tus, koj hais qhia rau kuv, thiab yog kuv tseem coj tau qhov twg tsis zoo koj hais rau kuv nawb. Yam kuv hloov tau kuv yeej yuav hloov raws li koj lub siab nyiam lub siab xav ntag. Wb sib ceg sib ceg, nws yuav tsav kiag lub tsheb mus taus, nws yuav khiav. Thaum ntawd kuv tab tom muaj ib co xim qhab los yog kuv tab tom muaj ib co khoom uas kuv haj tseem yuav mus xa txawv teb chaws thiab. Kuv yeej tsis ntsia nws kiag, kuv muab kuv cov khoom ntawd los ntim tsuag tsuag. Kuv cov khoom ntawd yeej raug nyiaj ntau heev. Kuv muab ntim tsuag tsuag, kuv tsav loo tsheb kuv yuav luag mus, nws twb yuav khiav mus tiam sis nws mus txog ntua rau nram qab zog, nws cia li hais tias nws tsis mus lawm thiab. Nws rov qab los txog, nws ua txuj los nyob ib tug me ntsis paub plaub. Kuv npaj kiag khoom kuv twb yuav mus li, ces nws hais rau kuv hais tias, es koj yuav mus xa khoom los koj yuav mus dab tsi na? Kuv hais nws tias kuv yuav mus xa khoom os, no tsis muaj leej twg uas yuav noj yuav haus hauv lub vaj lub tsev no lawm. Hais ntau los yus tsuas yog tus neeg phem xwb, es kuv tsis xav ua tus neeg phem nyob hauv lub neej. Es leej twg nyiam li cas los nyias kav tsij mus nyias xwb. Tsis tas li ntawd, tam sim no kuv xav pom tus neeg uas nws yuav tawm dawb tawm do dab tsi tsis yuav, es nws yuav mus cev ntawm nws tus kheej kheej. Es kuv xav pom tus neeg ntawd lawm xwb, tiam sis tus neeg tam sim no kuv tsis xav ntsia. Kuv hais no rau nws ces nws ua dev luj leg cia li los tsav tsheb. Kuv twb pib yuav tsav tsheb, nws cia li los txeeb kuv tus khij. Ces wb thiaj li tsav tsheb mus rau pog nram nroog. Wb mus xa khoom tag, kuv mus muab tau nyiaj tag, wb mus xa khoom, ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias, me koj niam, ntshe kuv ua txhaum rau koj loj dhau lawm. Es lub neej no es kuv thov koj zam txim rau kuv nawb mog. Koj yog tus hlub kuv tshaj es koj thiaj li tseem nyob tos kuv. Kuv ua npaum li cas koj twb ntes tau kuv, koj tsis yog ib tug poj niam uas ruam kiag li nawb mog. Koj twb ntes tau kuv los kuv tseem tsis lees, kuv yeej paub hais tias ib hnub twg txoj kev dag los yog qhov tseeb yeej yuav tshwm sim. Kuv ntshai ruj rwg ua cas hnub no tseem tshwm sim lawm tiag. Tab sis qhov no tseem yog qhov me me xwb. Ces kuv kuj tsis hais dab tsi, wb yeej nyob ntsiag twb to ua lub neej sib nkag siab sib hlub, sib zam txim, kuv yeej zam tau txim rau nws. Ces wb yeej ua lub neej sib hlub los txog ntua txog tav no. Kuv thiaj hais rau nws hais tias, koj txiv, yog koj ncaj ncees rau kuv tiag, koj qheb koj tus Facebook qub ntawd, los yog tus uas koj nkag, koj mus qheb tshiab ntawd uas ua ib daim duab tug me nyuam tub ntawd no tuaj los rau kuv saib seb ho muaj leej twg thiab koj tham leej twg, es kuv thiaj paub. Nws hais rau kuv hais tias thaum nws nyob txawv teb chaws mas nws niam siv tus Facebook ntawd, mas nws muab tus leb los yog tus laj ham uas nyob txawv teb chaws ntawd nkag xwb, mas nws los txog rau wb lub teb chaws, ces nws twb tsis siv thiab nws twb nkag tsis tau li lawm. Ua, nws hais yam txaus ntseeg kawg nkaus li na. Tab sis nws mus hauj lwm los yog yuav luag txhua hnub nws yeej qheb mus siv nws tus Facebook ntawd tom nws lub xov tooj. Nws siv tag nrho tib pliag nws muab kaw lawm. Kuv yeej tsis paub ib yam dab tsi hlo. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias, yog koj tsis siv lawm los tsis ua cas, tiam sis kuv xav kom koj yog ib tug neeg ncaj ncees rau kuv xwb. Vim lub neej no yog koj thiab kuv wb lub, koj yuav tsum nco ntsoov hais tias ntshe yog wb txom txom nyem wb niam khwv khwv los txog niaj hnub no wb lub neej thiaj los txog hnub no nawb mog koj txiv. Koj yuav ua yam dab tsi los koj yuav tsum nco ntsoov xav txog wb lub neej. Lub neej no yog thaum twg kuv tso tes plhuav ces koj yeej kob huam, los yog koj yeej tsis tsheej ib yig li nawb mog. Koj yeej yog lub taub hau txiv uas koj yeej yog tus txiv uas muaj dag muaj zog muaj tswv yim dua kuv, tiam sis txhua yam kuv yeej yog tus pab koj tag nrho. Tsis muaj ib yam dab tsi uas koj ua es kuv tsis tau nrog koj ua. Koj sawv ntxov los kuv yeej tau nrog koj sawv ntxov, koj pw lig los kuv yeej tau nrog koj pw lig. Lub neej no wb ob leeg khwv sib luag zos sib npaug zos li ntag. Kuv yeej tsis khib, tiam sis kuv xav kom koj ncaj ncees nkaus xwb. Kuv yeej tsis paub txog dab tsi thiab wb yeej nyob tus me tiaj tus los lawm. Haj Cav thov thov txim thiab Haj Cav no hais rau nws hais tias, koj txiv, lub sij hawm ntawd ntshe kuv chim dhau lawm, es ntshe nws, kuv ntaus koj sab los yog ntaus koj mob lawm es kuv thov txim nawb, kuv yeej zam tau txim rau koj. Tiam sis kuv tus txiv ho tau hais rau kuv hais tias, tus poj Hmoob ntawd na kuv yeej tsis tau tham nws kiag, thiab kuv yeej tsis tau ntsib nws kiag, kuv yeej tsis tau tham nws kiag li os. Ntshe yog lawv lam xa duab tuaj xwb pob. Thaum no ces kuv txawm xav tau kiag hais tias, eb, ua li cas kuv tsis nkag siab li, ntshe yog lawv pom kuv post post hauv Facebook es pom kuv ib leeg xwb es tom qab no hnub Valentine ntawd es kuv ho tso kuv tus txiv ib daim duab es ntshe nws mob siab kuv es nws cia li xaj teeb meem tuaj rau kuv es kom wb sib cav sib ceg xwb es kom yus nyuaj siab. Ces yus ho mus post hais tias yus nyuaj siab npaum li ub li no no ces nws zoo sau ntawv tuaj rau yus xwb los yog ua cas ne? Thaum no kuv yeej xav tau ntau ntau thiab, ces kuv thiaj li hais thov txim rau kuv tus txiv, wb yeej sib thov txim tag, wb yeej los nyob ob leeg sib sib hlub yam li qub. Tsis ntev tom qab twb dhau los mus tau plaub lub hlis tsib lub hlis tom qab, nws mus hauj lwm nws pheej tsis nqa nws lub xov tooj. Nws mus lawm ib ob hnub nws tsis nqa nws lub xov tooj los yog nws yeej tsis nqa xov tooj, kuv yeej xav tias nws yog tus neeg ncaj ncees lawm. Kuv thiaj li muab nws lub xov tooj coj los muab nws tus Facebook qub tawm kiag hauv mus. Kuv mus nrhiav nws tus tshiab mas kuv muab nws cov npawb xov tooj los tso txhua tus los lawv yeej hais tias tus lab has pham ntawd los yog tus no account ntawd nws yeej tsis yog tus yuav nkag tau kiag, nws yeej tsis yog li. Ab, ua li cas los yeej tsis tau li vim yog nws tus Facebook, nws lub xov tooj ntawd mas nws nkag tus tshiab thiab tus qub, ces muaj tus tshiab tus qub mas nws yeej muab tawm lawm tiam sis yog koj nkag raug ces thiaj tau. Ces ua li cas los tsis tau, ces lawv hais tias kom yus yuav tsum muab yus tus npawb xov tooj uas thaum yus qheb tus Facebook ntawd mus tso rau mas yus thiaj li yuav mus nrhiav tau. Ces kuv tso tus twg los tsis tau, kuv tso kiag nws tus xov tooj, tus leb xov tooj uas nws nyob txawv teb chaws na. Ces tawm plaws los ces kuv ntaus kiag nkag plaws mus rau, qheb kiag saib ntuj, nws tej me qub hluas nkauj uas thaum tseem hluas wb tsis tau sib yuav, cov hluas nkauj uas nws nyiam nyiam ntawd na, los nws yeej sau ntawv xa nws tej me duab uas nws nyob txawv teb chaws nws xa los rau kuv mas nws twb xa tsis txhua npaum nws xa rau nws cov me hluas nkauj. Nws txawj sau tshaj plaws mas ib puas tsav yam nws yeej sau txhij sau txhua sau zoo tshaj plaws nrog txhua tug hluas nkauj. Sau rau cov me hluas nkauj uas nyob Thaib teb, nyob Nplog teb, nyob Nyab Laj teb, tib si sau hais zoo li zoo, niam sau hais tias, tus me hlub, koj puas tau muaj tus hlub? Ua cas nej yuav zoo nkauj ua luaj, nej yuav ntxim hlub ua luaj? Los niam sau hais tias, tus no tawm plaws tus tod, nkag plaws tus tod xwb. hu xov tooj los hu ua luaj, ho tham los tham ua luaj, sau ntawv los sau ua luaj. Kuv muab qheb tsuag tsuag qheb tsuag tsuag tag nrho kuv nyiag tau nws lub xov tooj zaum ntawd mas kuv tshee kawg nkaus li ib tsoom me niam tsev. Kuv ntshai tsam nws los pom kawg nkaus li na. Kuv tshee kawg nkaus li. Kuv muab nws lub xov tooj qheb kiag tus kheb naj co los yog thaij duab tag nrho nws tej me ntaub ntawv uas nws xa mus nws tej me duab mas nws twb xa tsis txhua npaum li nws xa los rau kuv. Nws tseem xa txhua tshaj cov nws xa rau kuv mas tseem xa tsis tag thiab. Mas nws niam xa nws tej me duab uas nws mus thaij rau ub rau no mas hais zoo li zoo rau nws tej me hluas nkauj. Kuv muab thaij duab tag nrho rau hauv kuv lub xov tooj nkag plaws tus tod qheb kiag, muab thaij duab tej me lus nws tham tib si. Vim nws tso tso siab hais tias tus Facebook ntawd kuv yeej nkag tsis tau. Nws yog tus mus nyob txawv teb chaws es kuv yeej tsis paub, kuv yeej nkag tsis tau, thiab nws yeej tsis qhia tus lab has rau kuv uas yuav nkag tau kiag. Kuv mus muab thaij duab tag nrho, hmo ntawd kuv chim siab tshaj plaws. Kuv muab nws saib tag nrho. Thaum nws los txog tim tsev no los nws yeej tseem siv tos lawv tus me txiv niam xa loo duab tuaj sau ntawv tuaj hais kuv. Hnub vas thib 28 lub 2 hlis ntuj uas Valentine dhau ntawd, es kuv tso wb daim duab ntawd na, nws tus txiv yeej pom, es nws tus txiv thiaj li xa tuaj rau kuv. Es nws tus txiv xa kiag daim duab los yog sau cov ntawv ntawd cem nws yog hnub vas thib 28 thaum tsaus ntuj uas yuav kaj ntug ntawd. Ho kuv ho tso wb daim duab uas ua txij nkawm los yog wb daim duab es wb ob leeg thaij ua ke hnub Valentine ntawd yog vas thib 28, kuv tso thaum vas thib 28. Ces kuv qheb kiag mus saib ntuj, hnub vas thib 28 nws twb nrog lawv tham ua ntu zus los mus. Txog hnub Valentine nws ces hais rau kuv hais tias, me koj niam, hnub Valentine kuv tsis muaj dab tsi, koj twb muaj txhij muaj txhua, muaj txhua yam uas koj xav tau tag, tsis muaj ib yam uas koj yuav ntshaw li lawm. Koj txoj kev ntshaw ces tej zaum yog kuv hlub hlub koj ces koj puas txaus siab? Kuv yeej txaus siab los mas, lub neej no yam dab tsi kuv ntshaw wb yeej muaj tag. Kuv yeej tsis toob kas, kuv tsuas toob kas kom koj ncaj ncees rau kuv nkaus nkaus xwb. Wb tau sib tham tej no tag, hnub Valentine nws yeej tsis yuav dab tsi rau kuv. Wb los yeej tsis tham txog dab tsi, wb yeej nyob zoo li tus tsis paub Valentine. Kuv yeej tso daim duab li ntawd lam sau wb xwb, tiam sis hnub Valentine ntawd nws nrog nws tej me hluas nkauj tham los mus txog ntua ua ntu zus mus txog ntua hnub vas thib 28 uas kuv tso daim duab, es lawv tus txiv sau ntawv tuaj cem kuv na mog, tuaj hais rau kuv. Kuv thaij tau tag nrho huv si, hmo ntawd kuv chim tshaj plaws. Kuv muab xa kiag mus rau hauv nws tus Facebook ntag. Kuv muab xa kiag hauv kuv tus Facebook, tus Messenger mus rau nws tus ntag. Ib tsam ces kuv pib ub pib no nrog nws hais, nws ua tug me tsis paub li, nws cav tias kuv mas phem yws taus li ub li no. Kuv yeej hais tias wb tsis pw koom txaj lawm, wb nyias pw nyias lawm na. Wb tsis pw koom txaj, pw koom txaj los yeej tsis muaj qab hau dab tsi, vim kuv tsis yog tus neeg uas koj xav hlub, tsis yog tus neeg uas koj tso siab thiab koj txaus siab. Es kuv txawm nrog koj khwv npaum luaj twg los kuv yeej tsis muaj nuj nqis. Kuv thiaj tau nug nws hais tias, me koj txiv, wb ua lub neej los txog tav no, yam twg kuv coj uas koj tsis nyiam, yam twg kuv coj tsis zoo uas koj tsis txaus siab, koj sim hais rau kuv soj. Es puas muaj ib yam dab tsi ntawm kuv tus kheej es ua rau koj tsis nyiam lawm, los yog koj yeej tsis nyiam puag thaum hluas hluas los kuv tus yam ntxwv, los yog tus cwj pwm twg koj tsis nyiam koj hais qhia rau kuv. Los nws tsuas hais tias txhua tsav txhua yam zoo tag nrho, tsis muaj ib yam phem li. Thaum no kuv chim siab heev, kuv thiaj li hais rau nws hais tias, es koj tej me lus hlub, koj tej me lus nco, es lub neej no koj nco kuv npaum li cas, koj sim hais rau kuv mloog. Es cas kuv yuav xav hnov koj tej me lus hlub lus nco ua luaj, nai tha nab uas kuv yog koj ib tug poj niam, thiab nai tha nab uas kuv yog tus nrog koj khwv ib puas tsav yam tuav lub neej los txog hnub no. Es koj sim hais qhia rau kuv seb yam twg kuv tsis zoo thiab koj hlub kuv npaum li cas, koj sim hais qhia. Nws yeej hais tsis tau ua dog ua dig. Ces kuv thiaj li pib nkaus nug nws txog nws tej me hluas nkauj. Ces nws hais tias nws mas tsis tau li, nws mas yeej tsis muaj li kuv hais li, kuv mas dag nws xwb. Wb pib sib ceg thaum ntawd na, los mus rau ib lub xuab moos, nws twv ntxhias hais tias, koj niam cem kuv npaum li ko, koj sim muab kom tau puav pheej los yog koj sim muab kom tau qhov tseeb los seb kuv ho ua li cas, kuv ho tham qhov twg, kuv ho ua li cas rau koj lawm, es koj sim muab los rau kuv saib. Thaum no kuv chim siab heev, kuv ntsiab nkaus nws lub me xov tooj qheb plho hauv tus Messenger. Kuv tso hlo rau nws saib, nws qhov muag hlawv tag nrho. Nws hais tias, Ua, ua cas koj ho mus muab tau tej no qhov twg los, es cas koj ho pom na? Kuv hais tias, Kuv pom tiag. Nws hais tias, Os, tos kuv yeej hais tias koj yog ib tug niam tsev uas ntse ntse li. Kuv ua li cas los koj yeej ntes tau kuv tag. Kuv yeej ntshai ruj rwg hais tias tsam muaj ib hnub twg es no qhov tseeb yuav tshwm sim. Kuv ntshai tshaj plaws li los txog hnub no twb tiaj tus lawm na. Kuv xav hais tias nws yuav tsis muaj ntxiv, ua cas hnub no koj tseem muab tau qhov tseeb tshaj qhov qub. Kuv nim saib kiag tag nrho, kuv hais tias lub sij hawm no na, yog lub sij hawm uas koj tej me duab uas koj yuav caij nkoj rov qab los rau wb lub teb chaws, es koj niam teem tuam hnav kiag tau khaub ncaws tag, es koj niam thaij kiag daim me duab xa los rau kuv, es koj niam xa kiag daim me duab los rau koj tus me hluas nkauj tib si, es koj niam hais tias koj yuav los nce nkoj lub sij hawm no, es koj yuav los tsev seb lub sij hawm no uas koj los nce nkoj no, koj tseem nrog koj tus hluas nkauj tham ne. Koj sim saib mas daim duab no yog daim thaum koj tab tom los txog ntua tom tshav nkoj es koj yuav nce nkoj, es koj thaij ne, koj xa los rau kuv es koj twb xa rau lawv ne. Es koj niam sau hais tias tus me hlub, sim neej no kuv nco nco koj lawm os, es pw tsis tsaug zog li. Es tus me hluas nkauj niam sau kiag rau koj hais tias kuv twb pw ntawm koj ib sab ne, yog koj tsis tsaug zog ces cia kuv puag koj los mas. Ob niag niam tham zoo li zoo hauv tej me xov tooj. Nws niam xa nws tej me duab txhij duab txhua, tus me hluas nkauj los niam xa tej duab mas txhij txhua tshaj plaws rau nws thiab. Kuv chim heev, nws muab saib tag nws hais tias koj tsis yog ib tug poj niam ruam kiag. Kuv hais tias kuv yeej tsis ruam, tiam sis kuv xav paub qhov tseeb. Kuv ua txhua yam kom kuv tau qhov tseeb nkaus nkaus xwb lub neej no. Koj hais tias koj hlub kuv, koj hais tias lub neej no yog muaj kuv es thiaj muaj koj, es koj lub neej thiaj zoo txog hnub no. Es yog vim li cas koj lub siab yuav dub ua luaj? Wb sib ceg sib ceg sib ceg ces thaum no na, sib ceg tsis mus tsis los, tsis muaj yeej tsis muaj swb li, ua teeb meem tag hnub tag hmo hais tsis paub hum. Ces wb muab saib tag, tej me duab ntawd los yeej muaj tseeb. Ces nws saib tag nws daim duab uas nws xa rau hluas nkauj, thiab nws niam hais rau hluas nkauj hais tias hnub uas nws yuav nce nkauj los mus tsev, nws niam hais tias wb tham txij li no lawm xwb, es ntshe kuv yuav tsis tau nrog koj tham ntxiv lawm lauj, es kuv nco nco koj li os tus me neeg kuv hlub. Los nws sau mas nws niam sau hais tias nyob zoo os tus neeg kuv hlub, lossis niam sau kiag hais tias nyob zoo os tus me neeg hlub, los yog nyob zoo os tus me maiv dab tsi los muaj na. Kuv hais qhia rau nej hais tias hais lus zoo txiv neej thiaj txawj hais lus zoo tiag tiag, tiam sis tej lus zoo ntawd kuv twb tsis tau hnov dua ntawm kuv lub neej. Nais tham nab kuv yog nws tus poj niam los yog wb ua lub neej sib hlub tshaj plaws, kuv twb tsis tau hnov dua kiag. Ces wb lub neej sib cav sib ceg tsis muaj hnub sib hum li los tau ib nyuag ntu. Ces nws thiaj li hais tias nws thov txim txhua yam uas nws ua kev raug kev txhaum rau kuv. Kuv hais rau nws thawj hmo uas kuv muab tau cov duab ntawd tag nrho wb sib ceg mas kuv hais rau nws hais tias lub neej no tag los kuv ncaj ncees rau koj tshaj plaws, kuv ncaj ncees rau koj heev. Tiam sis kuv hais qhia rau koj hais tias txij hnub no mus kuv yuav tsis yog tus neeg qub. Txoj kev hlub txias siab tag lawm, kuv yuav tsis hlub koj li qhov qub. Lub neej kuv yam twg kuv xav ua los kuv ua. Lub neej no tos wb txom nyem los vim yog koj xyob txhiaj. Tsam no koj txhob muab liam hais tias kuv yog tus tsis zoo, txhua yam koj yog tus tsis zoo. Seb koj yuav ua li cas, seb koj yuav tawm dawb tawm do dab tsi tsis yuav. Kuv xav pom tus neeg ntawd lawm xwb. Thaum no ces nws thov li thov, nws muab kuv zog zog rau nws lub xub ntiag los kuv txias siab tshaj plaws. Luag tej laus hais tias chim siab tshaj plaws. Thaum no haj yog nws los txog es kuv khoo nws nruj nruj, es nws yeej tsis muaj caij nyoog mus qhov twg los yog tsis muaj caij nyoog mus sib ntsib. Kuv yeej nrog nws sib hais tsis yeej tsis swb li ntag. Wb lub neej ua teeb meem loj kawg nkaus txog ntua qhov wb twb yuav luag sib nrauj, lossis wb twb yuav luag plam wb lub neej tiag tiag. Tiam sis kuv ho xav hais tias lub neej los txog tsam no lawm nws twb tsis tau yuav, ib nyuag ntev me ntsis yog nws haj tseem mus nrhiav los yog nws tseem yuav thiab, ces lub neej no yuav nchuav yuav tso los seb nws yog tus yeem tawm ces kuv tau txhua yam, kuv yeej tsis tawm li. Kuv hais rau nws hais tias lub neej no thaum kuv los txog, koj hauv ncoo tog twg twb tsis paub, koj muaj ib daim pam puas ib daim pam rau ncoo nkaus nkaus xwb, yeej tsis muaj dab tsi. Kuv los nrog pw, wb tshiav lev tsav puab xwb, yeej tsis muaj dab tsi. Lub neej yuav zoo yog los ntawm kuv txhais tes, los ntawm wb txoj hmoo, wb ob leeg txoj hmoo. Hnub kuv los poob plaws rau koj lub tsev, wb thiaj li khwv nce tes zuj zus. Hnub no koj muaj hnub no es niam zoo zoo koj siab, es koj niam tsis saib kuv tsis khuab koj lub qhov muag. Tiam sis kuv hais qhia rau koj hais tias txij hnub no mus koj nyiam txoj kev no, koj nyiam txoj kev tham lwm tus, koj nyiam txoj kev tsis zoo, kuv txawj ua kawg. Kuv yog kuv ua tuaj lawm kuv yuav huab yuav ua ntau tshaj koj, thiab kuv yuav tsis txuag koj kiag li lub neej no. Kuv hais qhia rau koj hais tias kuv zoo tsis txawv lawm. Lub neej no yog kuv tsis zoo lawm, sim ho mus muab kuv lub me cev no mus nthuav rau lwm tus txiv neej saib thiab seb luag pom tag es luag hais tias, o, koj yeej tsis zoo lawm lauj, koj phem qhov no qhov no. Thaum no ces kuv txaus siab hlo tso plhuav koj mus yuav tus tshiab, los yog tso plhuav koj mus nrhiav tus tshiab ntag. Ho yog lub neej no koj lam los thuam hais tias kuv tsis zoo koj tsis txaus siab, tsis tau kiag li na. Cia kuv mus rau lwm tus txiv neej sim thiab seb ho zoo li cas, kuv ho muab kuv lub cev no mus nthuav rau lwm tus txiv neej saib thiab seb. Yog luag hais tias kuv yeej tsis zoo ces kuv zoo siab na. Tiam sis yog luag hais tias kuv tseem zoo zoo, thaum no koj tawm dawb tawm do, kuv txaus coj leej twg, kuv nyiam leej twg, kuv hlub leej twg, xav maj tuaj nyob tag nrho hauv wb lub tsev tau, vim wb yeej muaj ntaub muaj ntawv sib yuav, wb kev cog lus yeej muaj. Tsam no koj yog tus txhaum lawm seb koj yuav hais li cas. Kuv yeej ua tau ib yam li koj, tiam sis yog kuv tsis xav ua es kuv xav txog wb tej me tub me nyuam, kuv tuav wb lub neej xwb es kuv thiaj tsis ua. Thaum no ces nws saib kuv chim heev lawm na, ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias, me koj niam, kuv yeej txhaum ib puas tsav yam nawb mog. Tej me uas koj muab tau los yeej yog qhov tseeb tag nrho, es kuv thov koj txhob ua rau kuv os. Txij lub neej no mus kuv yuav hloov dua. Kuv yeej paub hais tias kuv txhaum 100 percent lawm tiag tiag. Me koj niam, kuv xav hais tias ib hnub twg koj yuav ntes tau, es cas hnub no es koj ho ntes tau tiag tiag. Kuv yeej paub hais tias koj tsis yog ib tug poj niam uas ntse, tiam sis ua cas hnub no es koj ho yog tus ntse, es koj ho yog tus uas ua ntsiag to los yog ua tus uas tob tshaj plaws uas kuv tsis paub. Tiam sis txhua yam uas koj muab tau nws tsis yog dag, nws yeej yog qhov tseeb. Txhua yam dhau los uas kuv tsis qhia koj ces tsuas yog kuv dag nkaus xwb. Kuv chim siab heev li os me koj niam, cas kuv ua tau li no rau koj. Tab sis kuv yeej xav hais tias me koj txiv, cas koj lub siab yuav dub ua luaj, es lub neej no kuv tso koj mus khwv nyiaj txawv teb chaws. Kuv tso siab thiab kuv cia siab hais tias koj yuav mus khwv tau ib pob nyiaj los rau wb lub neej los ntxiv rau wb pob. Es cas koj mus es koj tseem mus ua tej yam niag tsis zoo, los mus ua tej yam niag txoj kev hlub tsuag thiab txias siab tag npaum li no. Wb sib hais sib hais los tau ib ntus, nws thiaj li hloov, nws thiaj kam hloov nawb. Peb yog ib tug niam tsev, qhov hais lus qhov txaus kub peb yuav tsum tau kub tiag tiag, qhov txaus txias peb yuav tsum tau txias tiag tiag, qhov txaus ntev peb yuav tsum tau ntev tiag tiag. Kuv siv lub sij hawm nrog kuv tus txiv tshawb nrhiav tej me duab, tshawb nrhiav ib puas tsav yam, kuv thiaj li yuav tau qhov tseeb. Siv lub sij hawm ntev kawg nkaus, kuv thiaj mam li hais rau kuv tus txiv hais tias, tsis tas li ntawd, tos hnub Valentine koj niam tsis yuav ib yam dab tsi rau kuv. Koj niam hais tsis txog ib yam dab tsi uas, vim yog koj yeej muaj koj ib tug neeg uas koj hlub hlub nco nco. Koj tej me lus hlub lus zoo hauv lub neej no kuv yeej tsis tau hnov. Kuv yeej tsis tau hnov, kuv xav hais tias ntshe koj niag ruam es koj tsis txawj hais tej me lus hlub lus nco ntawd. Tiam sis lub neej no kuv paub lawm lauj, kuv tsis yog tus neeg uas koj xav hlub. Es hais qhia rau kuv tus kheej hais tias txhob tu siab, es kuv tsis yog tus neeg koj hlub, es kuv tsis zoo yam twg koj hais qhia rau kuv. Yam twg kuv coj tsis zoo koj xav kom kuv hloov, kuv hloov tau tag nrho, tiam sis kuv lub siab uas hlub koj yeej tsis hlub li qub lawm nawb mog me koj txiv. Kuv hais qhia li no rau koj paub, koj txaus siab nyob los nyob, koj tsis txaus siab nyob los koj mus koj, kuv tsis cheem, vim kuv tsis yog tus neeg uas koj xav hlub. Es nyob nyob seb yog muaj tus neeg uas koj, lawv xav hlub kuv es lawv hlub los kuv mam li mus yuav, thiab kuv mam cia lawv los pab kuv xwb. Lub neej no kuv tso siab thiab kuv tso ib puas tsav yam rau koj ua txiv yog tus tuav, los kuv zoo tsis raws li koj lub siab nyiam lub siab xav. Koj tej me lus hlub lus nco koj niam sau ntaub sau ntawv hais tias koj yuav los tsev lawm tiag tiag, koj tus me hluas nkauj niam hais rau koj hais tias, me hov niam, koj los tsev thaum twg es cas koj niam tsis qhia kuv, cas koj yuav siab dub ua luaj. Niam sau hais zoo li zoo es koj los txog lawm los tsis tau. Kuv muab saib tag, kuv tsis yog hais tias kuv khib nws na mog, kuv chim siab hais tias lub neej no ib puas tsav yam, kuv khwv tshaj plaws, kuv sab tshaj plaws. Nws khwv nyiaj los kuv yeej txawj khwv nyiaj ib yam li nws, nws muaj zog los kuv yeej muaj zog, nws muaj tswv yim los kuv yeej muaj tswv yim ib yam li nws, khwv nyiaj ib yam nkaus. Wb yeej khwv tau nyiaj, ib tug yeej lawv qab thiab ua ntej tsis deb kiag li. Lub neej no kuv xav kiag lawm hais tias tsis muaj nws los yog nws tsis hlub kuv lawm, kuv yeej nyob tau, kuv yeej tsis txhawj dab tsi, vim lub neej no nws mus nws, kuv twb ua tau kuv. Tsuas yog hais tias nws yog ib tug neeg uas sib hlub los yog sib yuav los puag thaum hluas hluas, es yeej muaj txoj kev hlub zoo, es yus txiav tsis tau siab mus hlub lwm leej lwm tug, kuv thiaj li hais rau nws hais tias, me koj txiv, lub neej no kuv hauv lub ntiaj teb no kuv tsuas paub hais tias kuv ntsib koj ib leeg thiaj yog txiv neej. Kuv tsuas paub hais tias txiv neej txoj kev hlub es ntshe hlub yam li koj, es ntshe kawg lawm nawb mog, es tsis muaj lwm tus txiv neej yuav hlub tshaj no, vim yog kuv ncaj ncees rau koj dhau, vim yog kuv hlub koj dhau es kuv tsis ua phem rau koj. Es lub ntiaj teb no kuv tsuas paub hais tias koj thiaj yog txiv neej, koj thiaj muaj yam khoom txiv neej xwb, kuv tsis tau ntsib lwm leej lwm tug. Zaum no koj siab dub thiab siab phem dhau heev lawm, kuv yuav ntxeev siab rau koj, es kuv yuav ua txhua yam li kuv lub siab nyiam siab ntshaw, es seb lwm tug txiv neej, lwm tug txiv neej yog zoo li koj xwb no ces kuv mam li hlub koj. Ho yog lawv zoo dua koj los kuv thiaj paub hais tias hauv lub ntiaj teb no tseem tshuav cov txiv neej uas zoo. Tiam sis kuv yeej tseem ua tsis tau vim yog kuv tseem saib wb lub neej seb yuav mus li cas. Chim siab kawg nkaus ib tsoom me niam tsev los yog tsoom me phooj ywg sawv daws. Yus lub neej yog thaum muaj noj muaj haus, txaus noj txaus haus lawm, tsis txhob tso yus tus me txiv los yog yus tus me poj niam mus txawv lub teb chaws nawb mog. Ntau tug, ntau khub niam txiv lub neej nchuav vim yog sib nrug, nyias mus nyob nyias ib ntxees ntuj, nyias mus nyob nyias ib lub nroog. Ntau khub txiv neej hais tsis, niam txiv uas hais tsis sib haum, txiv neej lub siab phem dua poj niam nawb mog. Luag tej neej neeg luag hais tias poj niam thiaj siab nyoos, tiam sis txiv neej siab nyoos tshaj poj niam. Lub neej no yog nej muaj txaus noj txaus haus lawm, nej tsis txhob siab hlob, tsis txhob xav tau ntau nawb mog. Es cia li yuav yus pob nyiaj ntawd, tsis txhob mus vam lwm pob uas yuav los ntxiv rau yus. Yog yuav muaj lwm pob ces rau rau siab khwv es ob leeg los khwv ua ke. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias lub neej no, koj mus txog qhov twg kuv yuav mus txog qhov ntawd. Qhov twg uas kuv tsis mus ces kuv yuav tsis pub koj mus. Koj txhob npau suav, koj txhob muaj kev cia siab rau txoj kev ntawd lawm. Wb lub neej no koj ua txhaum rau kuv los ntau npaum li no, kuv zam txim rau koj tau tag nrho. Tiam sis yog tseem muaj dua ib zaug ntxiv, kuv hais rau koj hais tias lub neej no kuv yuav faib cuab faib tam. Kuv yuav faib cuab tam tiag tiag, kuv tsis yuav koj. Lub neej no kuv lwj siab los txaus, kuv nrog koj khwv los txaus lawm es no seb koj yuav txiav txim siab li cas los nyob ntawm koj. Ntawm kuv ces kuv tseem zam tau txim rau koj, tiam sis peb ib tsoom me niam tsev nej tsis txhob tso siab rau nej tus me txiv nawb mog. Es kuv zaj me neej neeg cia seb lub neej no lawm tom ntej yuav zoo li cas. Tiam sis yog tam sim no xwb wb lub neej kuj tseem los nyob sib haum, vim kuv yog tus siab ntev thiab kuv yog tus uv nws. Txhua tsav txhua yam kuv yeej tsis nyoo thiab kuv yeej uv tsis tau, tiam sis txoj kev no kuv yeej tseem uv rau nws. Zaj me neej neeg no kuv tsuas tham rau saum huab saum cua rau peb mloog ua kev lom zem xwb nawb mog. Txhob muab los ua koj zaj, txhob muab los ua kuv zaj, es nco ntsoov hais tias kuv tham rau saum huab saum cua no xwb. es txhob mus ua leej twg tug nawb mog, peb mam sib ntsib dua.